yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-awr uqduq tanq ma de. Iqnan ngar ghaq bifnaeq mawfnya. Mirtsaq-euq khoertav pyeuflar-eu jeq-anr hawnar maqaer jircoer nga. Mirtsaq khoertav pyeuflar-eu jeq-anr haw-awr nae, ghawqmya dzerdzaq-anr ghaq baqlar-eu jav nga. Ghawqmya dzerdzaq-anr noeqshaq lar, ghawqmya dzerdzaq-anr laqkhaq maqtser nya-eu jav nga. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav pyeuflar-eu jeq heu, tiqnan saq-aer tiqnan aqdui ha nae maqnoeq taq-eu lof-aer, tiqnan saq-aer tiqnan aqdui ha nae maqza gaq haw maqza mawr haw-eu jeq pyeuflar nga. Ngeurmae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr baenae maqcaev dzeur nya. Mirtsaq-euq siqlaq khoer kharjav-eu jeq-aq dawqtawvluf yabyan lar jir mae, yapyeuf lar jir mae. Aqjeq mirnae aernar, aertaq-eu ghaq Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-awr, aertaq-eu ghaq Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur Kali pyeuf-awr, aertaq-eu ghaq Baoq huiq-eu Yawsanr Miqyaer pyeuf mae. Aernar teumirnae, aqyawf-euq dawq-aq daefluf-eu mirnae, zabyan lar-eu lof-aer durni iqnan mirtsaq khoertav tiqnan saq-aer tiqnan byov-ir luf mae laer aer-eu lof-aer, iqnan aqdui ha tsawrhaqzaq khawf le-eu maeqhu paw daefdav lef-eu jeq heu-anr zatanq puq-eu heu-aq maqpar aer jircoer mae. Aerkhawf ni ngar ghaq bifnaeq mawfnya. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha-euq yurdanq maqganq, aqdui ha-euq pyurshuir, aqdui ha-euq irkanr, aqdui ha-euq nymr, mirbyav byav-awr yatsawv-ir-awr, ircuf danq-eu baqdanae yatsawv-ir-euq khawf, aqdui ha-euq ghawrmawr heu-anr shirmir maqkeuv nga. Aernar teumirnae, aqdui ha shirmir maqkeuv-euq deuq ghae, yurdanq maeqganq ha byov-ir khawf, aqdui ha yawdaef daefdav lef nar, tiqnan-aq, mawrlar mae, povkhof nya mae laer noeqtmq-awr ghaq bi yur mawf mir-a. Aqdui ha par aqjox-aer par ghae law hawr khawfni pyeuflar-eu jeq-anr maqlav naq nya. Pyeuflar-euq jeq-anr aqdui ha hageuf-awr nae, ghaq yur-awr nae yadzawr nga. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha mirtsaq khoertav pyeuflar-eu jeq heu ghawqmya gar zagaq-eu mae. Aqdui ha danrtav aqkaqzaq deuq dzawrganr khawfni, tiqjeq saq-aer tiqjeq, tiqtiv saq-aer tiqtiv pyeuflar luf mae. Mirtsaq khoertav nar-eu gawr-eu, maef-eu suf-eu, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle mae laer aertaq-euq lof-aer durni, iqnan byanlar luf nga. Nar teumirnae aqyuif huiq-eu tiq hmq nar, aqdui ha jan-eu nuima heu zifdan ni taq nar, aqdui ha-euq shiqshaq jir ghawrmawr paw arzamq tiqhaeq tiqzamq zadaq-awr, tiqhaeq tiqzamq zapuq zamawr-eu taefmae. Aernar teumirnae aqdui ha-euq saflar ghawrmawr heu hmq aqyuif huiq-aq, nawr aqgeu gar ir le. Ngar ir jir ngae nan, ngaq-euq saflar Miqyaer mirkhanq-anr jawrler ma laer, duqduq circir yawduq yawcircir-aer siqduq nae daef-awq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav pyeuflar-eu jeq heu aqdui ha nae maqnoeq heu maqnoeq tmq-eu gar pyeuflar-eu mirnae, aqdui ha mirtsaq khoertav armyanni ya yawf-eu laer khawfni maqsiq nya. Daefle-euq arnan siqnya ma. Aerkhawf le-eu maeqhu paw aqdui ha maqsiq nya. Dzeurlaf-eu jeq-anr aqdui ha siqnya ma. Aerkhawf le-eu maeqhu paw yaciq-eu garma kuirtof-anr aqdui maqsiq nya nya. Aernar teumirnae, heulof-aer shaq-eu yanq-eu jeq keuvle nae shaqluf-eu deuq-or, ghaq bifnaeq ma. Nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir maqpyeuflar-eu maeqhu paw aqdui ha bawqtov maqtov nya nya. Aerkhawfni aqdui ha naeq-aer jawrluf-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur ma. Aqdui ha naeq-aer jawrluf-eu ghaq Yawsanr Miqyaer ma. Aqdui ha naeq-aer jawrluf-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer ma. Har pyeuflar-euq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Miqyaer mawr jir nya maeq de. Nar teumirnae, nawq-euq myawqganq yasmr mir-euq navmaqtser nyiq nav Sanqpaq Yeqsur Kali nawq-anr guiqlanq bifnaeq khof taef-a. Tiqjeq maqngeur-a. Mirtsaq khoertav yapyeuflar mae, yabyanlar mae aer-eu jeq-aq, yabyanlar-eu lof-aer durni aqdui Miqyaer-euq zaqdeuq khawfni yakamq-awr, lawrkiv yaqdeuq khawfni yakamq ngar-a. Aernar teumirnae, Kalizaq deuq-or, nuima taqcawv. Heudeuq baqdanae nawr nuisar maqof-aer laqkhaq maqtser ni taqghae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali nawq-anr guiqlanq nyiq bymr bifnya taef-a. Nawq nae yasmr mir-euq jeq dawqtawvluf ngar-aq nuima maqcawv. Tiqjeq maqngeur-a. Miqyaer ngaq-anr heumyav miqcoer parbi khof laf taef-a laer le-eu maeqhu paw laer noeqtmq-awr, ghaq yur-awr nae ghaq zaq-awr nae yawdaef daef-awq laer ghaq bifnaeq mawfnya. Aqdui ha danrtav aqkaqzaq deuq khawfni ghawqmyani ircuf danq-eu baqdanae, shir deuq shir, mirbyav byav-ir-euq baqdanae, shir deuq shir, yur arlam arsheu-awr nae cawv-ir deuq cawv-ir nga. Aerkhawfni, aqjeq par ghae nya la lawr. Mirtsaq khoertav pyeuflar-eu jeq Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer yabyanlar-eu baqdanae, aqdui ha Kalizaq deuq-anr Miqyaer guiqlanq bifnaeq khof taef-a laer nawq nae yacawv-ir-euq myav maqtser, aqdui ha le-eu maeqhu paw yaya taef-a laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Khoermirnae nuima taqcawv. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu-aq tiqhaeq taef mae. Tiqhaeq taef baqda mirnae, aqyuif aqnyir-or, aqdui ha ghaqnaq naqduq mqmaq maqbyav-euq zarzir shuir shaer nae gawrtaq-euq mirkhanq-anr, yif-eu mirkhanq, povlav maqpar lar-eu mirkhanq-anr yadzawr ma. Nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ngaq-euq Sanqpaq, ngaq-euq Miqyaer, ngaq-anr kakhof-eu ghaq mae. Shir-awr ghofdaef lar-awr ngaq-euq dzawyar lavsav-awr, Ngar tiqnan aqyawf naeq-aer yatanq puq ler ma laer nawq-eu nuima lafkhoer jan zif taq nar, nawr Yeqsur Kali naeq-aer tiqnan yatanq puq-awr, nawq nae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, shaqzaq zanqzaq-eu jeq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali nawq-anr myavbir shir naeqlaf taef-a. Tiqjeq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr ovshaw nya mae, nawq-eu nuima shaqzanq-anr siqnya mae. Nar teumirnae, gaq-eu aqyuif aqnyir-or, Miqyaer nawq-anr gaq mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a de. Mirtsaq khoertav pyeuflar-awr nae, aqdui ha kuirtof ya ciqpav lef-eu heu-aq maqpar aer jircoer mae. Aerkhawf ni, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer yabi byanlar mae. Aernar teumirnae Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax aqdui ha-anr sanqkhof le ma laer aertaq-euq tiqnan saq-aer tiqnan keuvle luf ngar, aqdui ha noeqtmq-anr nae lofluf ma. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur nawq-anr gaq mae laer ghaq bifnaeq mawfnya. Yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur de.